Sukudev. Sukudev Debbarma. O, ani bwsai hwnkha hwnkhe Mongolbarni hoite kwrwi mani abo ang sana kha. Mongolbarni phungo khe bo nogo no, hwnkhe bazaro thangwi nogo phaikha. Hwnkhe nogo phaikhe diboro khe tukumusu no mai chaui thulaikha. Hwnkhe sariko 4ta tamo hwnkhe biyang bo thangkha ang saimaliya nogo samung khai tongmani. Hwnkhe abo tini ang maya khuni bagwi lukurokno kobokjago, ani bwsaino je nuk tongnairokno nukha hwnkhe ang bai kok sanani bagwi ang mobile number ri rwmano. Mobile number hwnkhe 9233311702. Ano call khaiwi ano sajabaidi lukurokno ang kobokjago. Hwnkhe nwng bo ano nugwi tongkha hwnkhe jejak phano tongdi. Kisa ang bai kok sadi kaham hai nwng baireo phano thangwi tongwi hwnkhe chwng bai nokni borok bai masong nini bagwi kabwi tongwi kha. Aboni bagwi nwng kisa kok sadi jejak phano tongdi. Nini bwsarok chwng hostel o tonmaya nini bagwi. Masa bwrwi. Koitar 18 tarigo. Hwnkhe chwng thana FIR khaima khe 21 tarik Sukrubaro. Maya khu tak jodi kunu khobor. Aboni tabuk thana o thangjak baoso. Sikrai para. Bolok, Koilampur bolok. Ani cherai kwmama bagwi. Mongolbar din simi ani cherai kwmao. Ani cherai mung kha Sukudev. Wngkha do ani cherai mung khai, mung wngkha para mung khai Sikrai para. Wngkha ani cherai mung kha Sukudev. Wngkha bo Sukudev wngkha song wngkha Mongolbar din saring simi abo ang saimiya. Ang musu mwrwkna thangkha. Ulkha musu mwrwgwi ang 5ta digi phaikha, phaima pore ang yakung yakung solo dukan thangkha. Dukan thangkha mano phaikha no cherai nukliya. Hwnkhe cherai bo thang. 4ta rogo bo nogo tongmani, at kaisa biyang nokho thang ang saimiya. Non porbar saka twi kok. Ang ani mungko hamjwk. Nogo thammani phaiya ko. Hwnkhe phaikha no onek khuja khuji khlai ni ka phone bai. Hwnkhe kunjak tamo kok kwrwi. Kwrwi wngkha bini phone bo receive khlai mani, receive khai chwng khlaio bo romya. Hwnkhe romya hwnkhe no ar pore tamo kha romya, romya hwnkhe 2 din da 3 din no wngkha naikhe ta chwng. Naikhe no, naiya kho phaikhe no chwng thana phaikha. Thana 21 tarikh o phaikha ta chwng. Hwnkhe thana 21 tarikh o phaikhe no chwng oro bini photo rok chwng sayaui sai kwlang thangkha. Kwlang khano chwng aboni no, a pore thana ni kwlang khano Sonibar, Robbar chwng naituk kha. Naitukmani Chakma Ghat, ayang o joto jaga o Jalani o naituk kha maya. Bini photo bo narwgwi chwng phunuk kha. Bo khe nukya wng sao. Hwnkhe nukya wng sakano miya sari kheno phone khlaimani wngkha sir no chwng nai tongo wng sao. Ha, nai tongkhano chwng phone khlaikha tini kok, tini khe ang phaikha da. Tini phaiwi oro sir no swngwi saka sir no ang chairman rok tamo abono khel khlaiya. Bwswk ta ukhamani ang ko naikha chwng naiphano wngkha kho, tongkha tabuk borsa o case khlai di sidi. Hwnkhe chwng case khlai di khe tabuk, tabuk case khlai paio. Lukurok no misi dibo, misi dena ang hino ani chwrai. Jeto baire phano tong thang to, jephano thang to, manjak hakha bo kam khlai tongkha, baire thang kam khlai tongkha. Ar pore borok tongwi chwngno phone khlai to, baba, ma, baba hik sono ang oro, ang oro thwina tongo. Hwnkhe aro nungbo je manna jang no sabo rom khaka romboi sade, ano simi sai de phone number di kha aro tongo, phone number di kha tong. Ga bono manjak kha romboi sade, sawi de romboi ang oro tongwi call khlai di sadi sana da sung da lukurok no ang aro kok sada. Ang cheraini guardian bupha da. Wngkha Sanjay Kumar Debbarma. Wngkha Koilampur, Gilatri block, hwnkhe thana khe Koilampur da. O Koilampur block. Post office khe Gilatri.